Iya duduk aja. Warna blue jadinya bang. Iya. Ini jadi biasa warna putih ini ya. Biasanya dapetnya yang bening. Iya. Kalau yang hitam dapetnya yang hitam. Ini lebih dari itu. Ini udah super quick charge yang 3 poin. ada ya? Bahasanya Indonesia Inggris. Inggris gitu. UK US. Oke. Nggak dikletek Apa? gitu. Kita kalau ada apa-apa? Enggak, ini plastiknya nggak diambil. Ini? Plastik ini nih. Enggak lah, ntar kalau ada apa-apa. Terus lu mau pakai dengan kondisi ada tulisan Pocophone gitu? Coba itu. Ya, kalau udah itu ntar lepas. Masuk ya. Iya. Si loading. Udah. Oh, karena masih ditutup. Aku mau dengerin suara videonya. Oke. Tapi kan harganya belum jelas, Pak. Harganya ada, cuma belum banyak yang diganti.
Iya, iya.